Lanjut. Semangat. Jero Mangku, kira-kira kirang durus yang pun. Hindu Indonesia, sané dahat wangiang titiang, Bapak Puskor Hindu Indonesia Kabupaten Klungkung, sané dahat wangiang titiang, punika naler ring Ida Dané rombongan relawan Puskor Hindu Indonesia, sané sampun prasida rauh ring galahé becik puniki, sané dahat suksmayang titiang, lan Ida Dané warga sami sané wénten ring Désa Tangkat sané sampun prasida rauh ring galahé becik puniki, sané dahat tresna. Pertama, titiang matur suksma mangda ring angga prajuru désa ring Pamekal sampun sida nyanggra sapangrauh titiang makasami ring kawéntenan pamargi rahina mangkin, titiang sareng sami ampura titiang. Dini riin nyubrayang titiang nyantenang sikian riin. Mangda sareng sami sauninga ring kawéntenan sapangrauh titiang makasami iriki ring ajeng. Titiang Cokorda Gedé Brasika Putra. Titiang mawit saking Puri Klungkung. Wénten titiang magenah ring Puri Ageng Nyaliang, ring Désa Nyaliang, wénten ring wewidangan Kecamatan Banjarangkan. Titiang pinaka bendésa adat ring Désa Adat Nyaliang. Napi tunggal titiang pinaka pamuput Majelis Désa Adat Kecamatan Banjarangkan. Sané mangkin titiang wénten ring ajeng, napi tunggal titiang kapakusara dados pamucuk Dewan Koordinator Daerah Pusat Koordinasi Indonesia Kabupaten Klungkung aturang. Ring kuda punika, titiang kasarengan antuk titiang madué pamucuk pinaka Ketua Dewan Koordinator Nasional, Ida Bagus Aji Sena aturang titiang. Ida Bagus Aji Susena aturang titiang. Beliau pinaka Ketua Dekornas Indonesia. Sapangrauh titiang iriki kasarengan antuk relawan Dharma makasami ring kawéntenan umat puniki, makasami wewidangan jagat Bali dinten iriki ngadangan titiang. Malih jebos mangda kategepin wénten atur saking titiang madué pamucuk ring Dekornas Indonesia. Malantaran gunda pamargi titiang pacang ngaturang punia samatra. Katur majeng ring krama titiang iriki sané gumanti ngabuatang ring kawéntenan inggihan wantuan puniki. Ring kawéntenan punika, titiang wantah mapinunas nglungsur majeng ring sami utamina ring krama titiang. Sampunang jinakena akéh kediknyané ring kawéntenan wantuan puniki. Sakéwanten ring kawéntenan pamargi wantuan puniki titiang wantah ngaturang patuh kayun. Ring kawéntenan pamargi abjagat sakadi mangkin ring agung Covid-19 puniki titiang wantah sida ngaturang sumantra majeng ring sareng sami. Ring wenang niki ampura titiang mawali matur majeng ring sareng sami. Ring kawéntenan pamargi Puskor Indonesia. Malantaran ring kawéntenan titiang madué sawitra wénten wargi niki, Pak Gedé Darmika. Malantaran dané titiang rauh iriki. Titiang iriki ring Puskor boya wénten tetujon suksman pamargi puniki nénten wénten tendensius politik aturang titiang. Puniki murni gumanti lascarya negeng tuas saking titiang relawan Dharma makasami sida ngwantu akedik sumatra atur majeng ring krama makasami. Ring kawéntenan pamargi puniki, titiang ring Puskor wantah ngwéntenang urunan makasami ring titiang relawan makasami ngwantu ring sajeroning pamargi sakadi aturang titiang iwau. Nah, sakéwanten lungsur tunas titiang majeng ring sareng sami. Iring sareng sami malungsur wara nugraha ring Ida Sesuunan makasami. Lamakane inggihan gering agung Covid-19 puniki sida digelis matilar murna musna maring jagat. Lamakane sida sareng sami ngamargiang swadarma swagina suang-suang sakadi patut sakadi sane dumun sadurung gering Covid-19 puniki wenten ring jagat Bali, bilih-bilih iriki ring jagat Nusa Penida. Ring kawéntenan pamargi puniki sandang becik sane mangkin titiang rauh mriki ring jagat Nusa, raris wenten pamargi upacara upakara ngusaba madya ring Pura Dalem Ped puniki, iring tunggilang kayun duwe, pulukang kayun duwe, sikiang kayun duwe. Masica majeng ring sesuunan makasami ring wewidangan jagat Nusa, lamakane pamargi puniki sida mamargi antar labda karya sida sedang lebet malarapan antuk panugrahan Ida sesuunan sajebag ring jagat Nusa aturang titiang. Titiang wantah menika ngaturang pinaka pamahbah pamatur majeng ring sareng sami. Yening titiang wantah uningayang lembaga keumatan sane titiang wentuk puniki, dan titiang napi wastan wentuk puniki boya ja duen para relawan manten, nanging niki duen umat iraga sareng sami. Santukan lembaga puniki berbentuk perkumpulan yang sudah berbadan hukum nasional. Kemawanan niki adalah lembaga milik kita bersama, sane maagama Hindu. Nah, indik pamargi Puskor puniki sampun makudang-kudang kegiatan utawi makudang-kudang aktivitas sampun kalaksanayang sajebag jagat Nusantara puniki. Nah, titiang kebetulan ring nasional sampun mamargi minab sampun ping pat ring Nusa Penida puniki. Dumun ring Bunga Mekar, taler ring napi ring genah Ida Betara, taler makudang-kudang kegiatan sampun ane kalaksanayang. Dan niki sane kapertama ring Desa Tanggelan. Nika mawanan titiang taler polih ngenikayang sareng sane Ida sane murdaning jagat Belitung, Bapak Bupati, santukan beliau juga berasal dari Nusa Penida, titiang nunas izin mangda nglaksanayang kegiatan puniki nenten nemu hambatan. Ring semeng sane wau menab wenten kapiambeng kidik, santukan beras nenten mrasidayang, nggih. Nah, kebakta mriki santukan wenten hambatan karena jumlahnya berat. Jadi ampun nunas galah lan pamargi saking Bapak Bupati mangda gelis pamargian utawi kawantu indik pamargi puniki. Sampun taler dikoordinir astungkara mangda gelis rauh ring genah puniki. Nah, indik koordinator sane wenten ring Nusa Penida. Nah, sementara niki sampun wenten Jero Mika, Gede Mika, Sudarmika. Nah, sane mangkin ring Puskor puniki punapi antuk mangda ida dane sareng sami sareng-sareng nguenang taler ngamargiang napi sane patut kamargiang ring program-program Puskor punika. Benjang pungkur yen semeton titiang sareng sami minab wenten sane madue, wenten sane minab jagi nyarengin aktivitas sosial ring Nusa. Sumedida utawi ring Bali utawi ring simbak jagat Nusantara, ngiring kumpulang informasi indik nomor telepon, nomor WA, sinah polih informasi kasobiahan antuk soang-soang koordinator indik sami kegiatan sané wénten ring Puskor. Nika mawanan titiang nyarengan niki wénten dekor, wénten istilah pengurus pusat nika dekornas, wénten dekorda, taler relawan-relawan lianan sané madué, napi wastan, tetujon pateh sareng iraga sareng sami, mangda Hindu iraga ring Bali, ring Nusantara puniki ajeg. Nah, lianan punika taler malih jebos wengi ring wantilan Pura Dalem Ped, taler kalaksanayang Darma Tula, titiang sareng semeton sareng sami relawan Dharma puniki jaga nyarengan semeton-semeton para tokoh Hindu ring Sumedida niki, mangda ngiring sareng-sareng nyobiahang taler indik pamargi-pamargi Sang Hyang Aji Dharma sané wénten ring jagat Bali puniki mangda nénten ngobah. Sané mangkin kan wénten akéh isu-isu minab di Bali, di media sosial sampun akéh, di napi sampradaya, di aliran-aliran sané dumun naenin menghebohkan Nusa Penida kan indik pendapat seorang tokoh Bali yang kemudian melecehkan Ida Betara Dalem Ped. Nah, saja mangda kaicén pamargi sané patut, sapa sira ja sané makarya jagat puniki sayan ricuh sakadi mangkin puniki, mangda Ida sané nedunang indik pamargi sané patut. Yén iraga manusa matah sakadi puniki nénten kasidayang, nanging Ida nénten dados, napi wastan, mriki sakadi punika Ida sampun madué pamargi sané patut. Nggih, nah, niki mawanan titiang meled manah ngrauhin Ida dané sareng sami semeton titiang ring tanggalan puniki, napi ja sané bénjang pungkur kapolihang saking semeton relawan Dharma puniki ngiring sareng-sareng duénang, nah, niki, napi wastan aktivitas sosial sané terus akan berkelanjutan. Titiang nunas ring Gedé Niko sareng semeton-semeton niki nyarengin taler para prajuru désa, prajuru adat, sareng-sareng ngiring bersinergi, nika istilah sané mangkin. Bersinergi mangda pikobet iraga ring kaumatan puniki sayan sué, sayan prasidayang karerehan solusi. Nggih, nika manten saking titiang nunas geng rena sinampura, yéning wénten sané nénten megah ring arsa, manah titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Penerimaan tiang terhadap rombongan niki. Tiang mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan merasa berbangga, merasa bersyukur karena dari rombongan ini sudah bisa menyempatkan, meluangkan waktu untuk bisa hadir di desa kami ini. Udah jalan dekat. Semangat. Jenak. Sandaan. Rumah Ketua Korcam Nusa Penida. Oke. Niki semeton Puskor niki tiang nemu warga titiang wau Tegal, saking Tegal. Niki tiang sedang membagikan sareng penggerak di Nusa Penida untuk ke depannya. Ngiring rahayu sami, suksma. Niki malih siki, niki warga titiang saking Tanglad. Ampun icén titiang bantuan. Suksma, suksma. Sampun ngicén warga titiang. Damel sareng sami. Niki Kepinacun Dinas Pariwisata Désa Ngangkrah Désa sebagai pengkaruan wau nemu gelang dadosné rawuh ngaturang ayah ngalapin antuk ketulusan keikhlasan di sedek wénten masyarakat. So, apa Bergelombang jalannya, bergelombang.